Komandu Karemai Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Imelda Fátima, iha kanál YouTube Televizaun Timor Post, hodi lori ita-boot sira Good evening and welcome to the official commemoration ceremony for the 25th anniversary of the referendum for independence, held on the 30th of August 1999. Iha ne'e hanesan ita-boot sira haree marka ona prezensa husi eis-xefe UNAMET Ian Martin, Sekretáriu-Jerál ONU António Manuel Guterres, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, no mós konvidadus husi estranjeiru sira, korpu diplomata sira, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, membru governu sira, Komandante Jerál PNTL, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, no iha partisipasaun husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Maribin Amudi Alkatiri, no mós Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hotu hamutuk akompaña direta serimónia ofisiál ba selebrasaun loron konsulta populár nian iha Estádiu Munisipál Dili. Oras to'o ona, atu ita Excellencies, dear friends, I have here a speech that I was prepared to deliver. But I will leave the speech aside and allow me to express the deep emotions that I feel participating in the 25th anniversary, at that glorious day in which the people of Timor-Leste has voted massively to guarantee the independence of the country. And that day was only possible because for decades, the heroic resistance of Timor-Leste has been able, against all odds, in the most difficult circumstances, facing a powerful army, facing bombardments, facing destruction, facing at a certain moment the prison of its leader, the 25th of September was only possible because o 25 de setembro foi só possível porque a resistência timorense nunca desistiu, porque a resistência timorense se baseou no princípio de Xanana Gusmão que resistir é vencer, porque a resistência timorense foi capaz de suportar tudo para garantir que o povo timorense tivesse finalmente a liberdade a que tinha direito. E não se pode falar da resistência timorense sem falar do seu chefe, Xanana Gusmão. Para mim, um lendário combatente nas montanhas. Ainda não o conhecia nessa altura. O resistente na cadeia, com quem tive a chance uma vez de poder falar ao telefone. E o líder capaz de liderar o povo de Timor-Leste, não só no caminho para a independência, mas no caminho para um Estado democrático e no caminho para a reconciliação entre os timorenses e entre os timorenses e os indonésios. E não posso ainda esquecer, não posso esquecer que nos muitos trabalhos que, enquanto Primeiro-Ministro de Portugal, procurava ter, convencendo tantos e tantos por esse mundo fora, que era preciso garantir o direito internacional e era preciso respeitar a autodeterminação do povo de Timor-Leste, não posso esquecer que em toda a parte encontrava Ramos Horta. Ramos Horta que, falando com todos os países, com todos os líderes, levantando a sua voz com enorme energia, dizia a todos: é preciso que não haja mais hipocrisia, é preciso que não haja mais egoísmo, é preciso que se reconheça o direito do povo de Timor-Leste à independência. E finalmente foi possível convencer a comunidade internacional. And in Portuguese. Povu Timor-Leste tomak. Hatene imi iha fatin hotu-hotu ohin, ita hamutuk selebra loron boot ida-ne'e. Povu Makalu Funu. Povu Makamri. Maibé, labele haluha katak atu prepara ba referendu, joven sira husi RENETIL ho maluk sira seluk la'o hale'u Timor tomak, hodi mobiliza povu, hodi fó hatene ba povu. Hanesan Sekretáriu-Jerál ohin ko'alia, ha'u nafatin moras tiha, tanba temi fali ha'u. La'ós ha'u Makalu Funu. Ita hotu. Povu la konsege prepara an, povu determinadu atu ukun an, ne'e ita hatene. Mehi beiala sira-nian, ne'e ita hatene. Maibé, organizasaun klandestina, joven sira, se la partisipa ho laran, se la partisipa ho matenek, povu mesak mós sei la mai urna sira. Ne'e duni, ita mós tenke presta omenajen ba sira-ne'e. Joven sira, juventude eroika. Imi mak organiza povu tomak. Povu mak brani duni, povu mak bá vota. Loos. Ita hein tinan 16 atu komunidade internasionál, Nasoins Unidas, bele ko'alia ho Portugal, ho Indonézia, hodi buka daudaun dalan para solusaun pasífika iha Timor. Uluk kedas ita hatene katak ita labele duni inimigu ho kilat. Ita la simu kilat musan ida husi liur. Ita la simu kilat ida husi liur. Tan ne'e mak iha 1983, ita aprezenta proposta de solusaun negosiada ba governu Indonézia. Ne'ebé husu referendu. Husu ba povu. Se povu hakarak hukuman, imi sai husi ne'e. Ita hein tinan 16. Ida-ne'e mak hatudu saida mak ohin loron ita temi baibain. Reziliénsia, determinasaun, korajen atu simu nafatin sakrifísius oioin. Husi rezisténsia klandestina, husi joven sira, barak mós ba kadeia, balu mate. Tortura, buat oioin, maibé ida mate, ida seluk ne'ebé moris dehan, ha'u tenke kontinua ninia servisu. Ida-ne'e mak determinasaun ne'ebé ita-nia povu, ita tomak hala'o. Tanba ne'e, ita mananti ona funu naruk boot tebes ne'ebé komunidade internasionál haluha tiha de'it. Tinan-tinan ita mak lakon hela, lakon hela, lakon hela votus iha Nasoins Unidas. Ohin ne'e mak mós ita tenke presta omenajen ba Kofi Annan. Ne'ebé bainhira nia tama, nia kompromisu boot atu rezolve kazu Timor-Leste ne'e. Maibé mós, ita labele haluha katak se ita la simu kilat, kilat musan ida husi liur, apoiu polítiku morál mai husi povu. Movimentu Solidariedade Internasionál maka halo katak ita bele fiar. Enkuantu governu sira nonook, balun fa'an tan kilat, fa'an buat oioin ba Indonézia hodi oho ita. Povu iha rai barak tebes hamriik. Hamriik fó apoiu ba luta ida-ne'e, ba rezisténsia ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita mós, nu'udar povu, tenke agradese ba organizasoens, movimentus solidariedade iha rai barak tebes, hodi fó nafatin korajen mai ita. Ikus ona, kuandu Suharto sees an tiha, mosu movimentu demokrátiku Indonézia, sira mós, joven sira-ne'e mós fó apoiu. Mas aprende ho mós ita-nia joven sira ne'ebé iha estuda iha Jakarta, iha Surabaya, fatin-fatin, hodi sira bele mós hetan hanorin katak se ó hakarak, ó mak tenke book an. Buat ne'e la mosu husi ladehan de'it. Ne'e duni, ohin ita selebra. Loos. Haree ba tinan 22 tiha ona, nu'udar rai ne'ebé kaer nia destinu. Estadu seidauk kumpre nia devér tomak. Tanba ita-nia persesaun ba ukun an la'ós hetan bandeira ida, hetan inu nasionál, hetan prezidente ida, parlamentu ida, governu, justisa. Lae. Ita-nia komprensaun, katuas sira ne'ebé mate nia komprensaun ba ukun-an, povu bele moris di'ak. Ida-ne'e maka apelu ba hotu-hotu atu tau intereses povu ida-ne'e nian, ho rai ida-ne'e nian iha ulun. Lae. Hanesan daudaun, ita agora bele sa'e ba foho ne'ebá, ba áreas rurais. Ferik sira, katuas sira, kreke, mate, malus, imi ba ita. Imi hetan ukun-an. Ami sei iha integrasaun ba hamlaha ba moras, uma la iha, moris aat. Ida-ne'e mak tenke modifika ita-nia mentalidade agora ba oin. Ita-nia Estadu sei frájil. Frájil katak instituisoens Estadu seidauk iha, seidauk iha kbiit atu hala'o servisu hodi serví rai ida-ne'e, no serví povu ida-ne'e. Maibé ita sorte, ita-nia Estadu la'ós Estadu falladu hanesan fatin seluk. Nune'e duni, husu ba joven sira atu prepara an. Prepara an iha matenek, prepara an iha karáter, prepara an iha mentalidade, prepara an iha hanoin katak boot mai, servisu karik. Labele hanoin de'it an ho amigu sira. Serví rai ida-ne'e, serví povu ida-ne'e, tanba povu mak manán ukun-an. Ida-ne'e mak apelu ne'ebé ha'u fó hela. Tanba ita selebra memória ida ne'ebé la'ós de'it kmanek, mas istóriku tebetebes, importante tebetebes ba rai ida-ne'e, ita labele haluha atu haree ba oin. Ita sei presiza esforsu barak, barak tebetebes, hodi ukun ne'e bele fó benefísius, bele kria benefísius ba to'o iha áreas rurais ne'ebá. Ne'e duni, ha'u sei la ko'alia barak. Ha'u dehan povu mak funu, povu mak erói. Viva povu Timor-Leste! Di'ak, ida-ne'e mak serimónia ofisiál ba loron konsulta populár nian ba dala 25. Hanesan ita hotu akompaña ona katak diskursu husi Primeiru-Ministru hodi fó hanoin ba juventude sira atu kontinua aprende nafatin, tanba nasaun Timor-Leste presiza ema matenek barak, nune'e bele kontinua lidera nasaun ida-ne'e. To'o ba ne'e de'it serimónia ofisiál ba loron ohin nian. Ha'u Imelda Fátima, no ha'u-nia belun operadora kámera Melania Conceição, sei hasesan husi ita-boot sira-nia oin. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.